Nyob zoo rau cov me nyuam yaus txhua leej txhua tus na. Hnub no yog hnub Friday. Hnub no yog ib hnub uas tshav ntuj thiab. Ces hnub no uas kuv coj nej thiab peb sawv daws mus pem teb na, mus pem peb daim teb. Peb yuav mus xyuas seb pem teb muaj dab tsi na, ok. So tam sim no peb sawv kev pais lawm, ces kuv coj kuv cov me nyuam thiab peb mus pem teb na, ok. Ib me ntsis kuv mam li qhia rau nej tias mus pem teb koj yuav npaj dab tsi mus pem teb, yuav mus pem teb no na, thiab muaj dab tsi nyob pem teb no, ok. Ces ib me ntsis mus txog pem teb kuv mam li thaij rau nej saib na. Ok, peb tab tom tuaj yuav txog pem peb lub teb, peb daim teb na, ok. Peb daim teb nyob rau pem lub zos hu ua Rush City nyob rau Minnesota, ok. So tab tom yuav mus txog pem teb, peb mus txog pem teb peb mam li qhia rau nej hais tias peb muaj dab tsi nyob rau hauv peb daim teb na, ok. Mam li sib ntsib dua ib pliag. Ok, peb tab tom li mus txog hauv peb daim teb na. Cov nyuj no yog Amelikas cov xwb os. Peb lawm daim teb tseem nyob tom ntej tod. Nej xav hais tias peb muaj dab tsi nyob hauv peb daim teb? Nej sim twv soj. Peb tab tom txog ntua peb daim teb, peb daim teb nyob rau sab slope pem no na. Peb daim teb nyob pem no. Peb mam li mus nkag mus xyuas seb hauv peb daim teb muaj dab tsi na. Ok. Ok, pab qhib qhov rooj lauj. Ok, so tam sim no ces tab tom yuav qhib qhov rooj, tab sis mas qhov rooj daig lawm sub a. Tsis zoo tiag. Qhib qhov rooj nkem, qhov rooj vaj no peb mus hauv na, peb mus nkag peb lub vaj seb. Ok, tam sim no tseem yog caij ntuj no ces muaj ntsis, tseem muaj ntsis nkos na. Ces muaj ntsis nkos ces muaj ntsis muddy. Ok, tab sis mas zoo nkaus li thaij pem hauv. Kuv twb pom ib co qaib nyob no lawm thiab. Ib me ntsis peb mam thaij nej saib na. Ok, peb mus pem no. Pom ib co os thiab, tab sis mas ib me ntsis peb mam li thaij zoo rau nej saib na hais tias hauv daim teb no muaj dab tsi nyob rau hauv peb daim teb no no na. Ok. Ces peb nqis no lauj. Okay, so we are at the farm right now. And there are chicken, muaj qaib na, okay. Muaj qaib nyob rau pem daim teb no thiab. Ces cov me nyuam yaus no lawv tuaj txog pem teb ces lawv pub qaib na, lawv pub bread rau qaib no. Tus no yog lawv hu tias qaib dib no na, ok. Muaj qaib dib. Muaj ib tug os thiab. Tus no os thaib na, tus os no na. Lawv tias os thaib los yog tias os ŋus. Muaj cov poj qaib, muaj lau qaib ntau thiab. Muaj ntau no na, ib me ntsis peb mam li mus thaij cov me nyuam qaib, cov me nyuam, nim no dab tsi ne, me nyuam qaib me me rau saib na. Tab sis koj tuaj pem teb no koj yuav tsum tau rau nkawm khau looj li no na, how many, hold on. Koj yuav tsum rau nkawm khau looj li no, koj thiaj li tsis qias qias neeg rau koj, ok. Aib no los tus me nyuam tub no los rau ib nkawm khau no thiab. Ok, ok, rau khau li no na. Pem no ces thiab kuv mam coj nej mus saib os. Hais tias lawv pem no ne, dej siv li cas, ok. Pem teb kuj muaj ib tug farmer na, tus no yog tus farmer os. Tus no yog tus tswv teb tus no na. tus tswv teb sab tom kho khoom no. Ces lawv muaj no cov dej no thiab. Dej ces lawv ua li no na, tsis muaj dej ces lawv ua li no. Ces lawv khawb ib lub dej no, lub dej hauv ces lawv xuas lub cav no nqus cov dej puag hauv dej no, koj pom tus pipe no los tus kav dej na. Ces no ces nqus dej tuaj, thaum lawv taws na, ces nqus dej tuaj na. Koj saib cov dej los li no ne, thaum lawv hnub no on ces cov dej los li no, lawv nqus tus dej no los, ces tus dej no, lawv nqus lub dej no los ces look at this tube, all the way to this, mus rau saum cov thawv dej saum no lawm. Ces thaum no puv lawm no ces lawv mam muab tua, ces thiaj tau dej siv. Ok, so pem teb muaj me nyuam os na. Tus no yog me nyuam os, sure. Wow. How many are there over there? How many? I think there's like four or three. Four? Me nyuam os. Look at the wing. Ok, ib tug me nyuam os no thiab. Peb sim thaij soj hauv no muaj dab tsi. Ub, ces muaj cov me nyuam qaib coob os. Ub yuv, cov no muaj pes tsawg tus nej xav na? Hauv no muaj 200, hais tias muaj 200 tus. Muaj me nyuam os. Cov no yog me nyuam dab tsi, me nyuam qaib xwb los? Me nyuam os thiab me nyuam qaib, ub, coob tiag tiag li os. So, peb txhom pem lawv ib tug, txhom pem lawv ib tug. Ub, me nyuam qaib no na, zoo nkauj tiag tiag li os, me nyuam little chick. Peb nyob pem teb ces peb yug qaib li no na. Cov me nyuam qaib, cov no muaj pes tsawg hli lawm? These are, cov no muaj daug tau 8 hnub na, ok. What are you doing? Ok, lwm hnub cov no loj loj ces peb thiaj li tau coj mus siv lwm yam na. Cov no yog me nyuam qaib na. Tam sim no tseem no no ces lawv tsum nyob ntawm cov teeb no kom sov sov, sov sov lawm. Ces lawv haus dej no thiab. Lawv noj lawv cov a has, lawv cov zaub no. Ub, cov me nyuam os me aiv no ntxim zoo nkauj tiag tiag li os. Ib tug, ob tug, peb tug. Me nyuam os tsawg tus xwb, me nyuam qaib mas coob tiag tiag li os. Tas no xwb los tseem tshuav. Ok. Lub thawv no nws cov no loj me ntsis lawm. Cov no yog tsawg hnub lawm na? These are, cov no yog muaj 14 day old na, 14 hnub old na, ces lawv loj loj lawm. Ok. Hauv no muaj pes tsawg tus? No muaj li 200 tus, tsis txog los. This is, yog luag muaj 200 tus. Ok. Ok. Ces lawv noj corn na, noj corn thiab lawv noj no yom. Xus pem peb daim teb peb muaj me nyuam qaib li no. Lawv noj li no na, noj cov uas bean thiab cov corn grind mix. Really? Should we feed them? Nyob rau ntawm qhov ntawm no los yog daim teb ntawm no, nej pom puas tsawg tus nyuj thiab nej pom puas tsawg tus me es? Wait, oh yeah, those are baby goats. Baby goat. Gladys, make the noise. Oh my God, it's a baby cow. at that cow. Hey. Hey. Oh, look at the baby goats. Look at the baby goats. Man. I've read Woo! It's scary. They're not babies. Moo. They have horns. Oi. Oi. Goats? More goats? They're scared. Where's these going? Where are you guys getting these goats? On the floor. What the? Hey. Boo. Hey, baby, go. Baby, go. Why are you scaring them? I think they want plants. They're trying to get out. Cook it and eat it. An egg? You're letting. I don't like it. Oh, there's nothing in here. Eat it. Okay, why'd you throw it at me? Could they escape? No. Make sure there's no, like, chicken in here. Wow. Mom, I wanna touch them. I can't touch them. Can I touch them? Because I have to watch baby. Can we touch them? Yeah. What if I put him right here? Then he's gonna fall. Don't do that. Ow! Stop scratching me. Got one. I already got one. Okay. These are the guineas, baby guineas. Guess how much guineas there are? 200, 300. Do you want a baby chicken or a baby guinea? Cute. Thaum cov guinea loj loj lawm ces lawv zoo li cov no na, ho thaum me me ais ces zoo li cov es tus me nyuam tub tuav tod. But I don't like going in here. If I see a There's eggs in there. I can't reach, I'm too short. Here. Alright, come on, let's look. Yeah. Oh, look at that small one! Eggs are different sizes. There's big ones, there's medium ones, there's tiny ones. What do I do now, Symphony? There's different types of colors. Where? Where's the right? Oh my God. There's white and there's brown. Pem peb daim teb los kuj nkos nkos thiab. Peb caij peb lub tsheb, lub truck mus hauv peb daim teb ces nws zom zom ces nws daig lawm. Ces tus tswv teb thiaj li caij lub tsheb laij teb tuaj rub peb lub truck ces thiaj li tawm tau ntawm qhov av nkos nkos li nej pom no na. Oh, he ran over my rock. Pem peb daim teb muaj dab tsi, nws los xaus li no xwb. Thaum koj saib thiab pom peb daim teb tag lawm, koj nrog koj tsev neeg sib tham seb, qhov ib, nyob pem peb daim teb muaj dab tsi? Qhov ob, yam tsiaj dab tsi es koj tsis pom pem peb daim teb? Qhov thib peb, koj puas xav mus saib peb daim teb no? Nrog koj tsev neeg sib tham nawb. Ua tsaug ntau ntau.